Bismillahir Rahmanir Rahim. Sokretesor ekkán psychological theory. Sokretes to asolot mazé great philosopher. To philosophy, psychology duniyan ekzonor bútore fa za. Mani philosophy óilde main subject, psychology óilde philosophy ttún neillé de areggúa branch. Tóile te philosopher ókkole psychology estemal goré de, ar ekzonoré siníbolla talim de de eri estemal goré hoói de. Te psychology r ekkán theory diyé de ki, manúic sinonor psychology mani manúic sinonor elóm. Ibáre monobigyan hoó, Bangla Hindit monobigyan hoó, Bormisor mazé seipaiya hoó, Arobi Urdur mazé elmun nofs hoó. Te ekkán manúic sinonor theory ókkol asé de, er bútottu ekkán important theory hoiyé de ki, Sokretese manúicoré tin tobka goijjé. Manúicoré tin tobka, tin dhoilla, mani tin class goijjé. Uoror class, mazor class, nisor class. Uoror tobka, mazor tobka, nisor tobka. Uoror tobkar manúic óiye de ki, zará manúicor bútore high quality r manúic asé, ítara óiye de strong mind, discuss ideas. Zará strong mind mani zará manúicor bútore uoror tobkar manúic asé, zarár mind mozbut, zarár mind mozbut, mon, mind mani mon, zarár demak, sinta báfona, hóde zarár mind mozbut, ítara óiye de uoror tobkar manúic. Ítara hámica discuss goríbo de, hoóa-hoói goríbo, discuss mani hoóa-hoói gorón. Duwá manúic, sairgúa manúic, 10wá manúic, ezzone ezzonor loiyóre hoóa-hoói gorón, Banglat hoilé alosona gorón, añárar hotár mazé óile biyasona gorón, mocuwara gorón, ene gob maron, gob maron, hoóa-hoói gorón mani hotábattára hoón, gob maron, alosona biyasona gorón. Hóde ítara discuss goríbo, hoóa-hoói goríbo, strong mind or manúic, zará high quality r manúic asé, ítara ideology r mutallek. Ideology ítara mani hone ki goijjé, hone ki no goré, ínor mutallek discuss hoóa-hoói no goríbo. Ideology. Ideology mani óilde ekkán ei Hindi mazé hoó de bicar. Islam uggúa dórmo. Islamor ekkán mani bicar asé, ekkán thinking asé, thoughts asé. Islamor ze ekkán thoughts asé, ze ekkán niki grammar asé, usul asé, kaida asé, yíanor nam óiye de ideology. Islame ki goríbolla ejazot de, ki goríbolla ejazot no de. Islame honnínore háram hoó, honnínore hálal hoó. Islamor mazé foroz ki, wajib ki, mokruh ki, háram ki. Te endilla Christianity asé, Judaism asé, Hinduism asé, tarfore political party tóile ei democracy asé, communism asé, socialism asé, tarfore ki hoó de dórmor mamalar mazé Buddhism asé, Confucius asé, tóile Nazism asé, fascism asé, politically. Te endilla ei sintadhara ín loiyóre ze ekkán noiya noiya ziníc boinné duniyair mazé, ek ek idea, ideology loiyóre, ek ek idea loiyóre uggúa uggúa group boni giyé goi duniyair mazé, group group boinné ze ideology loi, ze thoughts loiyóre, ínor nam óiye de ideology. Ínor mutallek hoóa-hoói goré. Yíane ekkán ziníc, yíane mutallek Islame ki hoór, Christianity e ki hoór, Buddhism e ki hoór, Hinduism e ki hoór, politically óile, politically matter yíanor mazé democracy e ki hoór, communist e ki hoór, communism e ki hoór, socialism e ki hoór, endilla ze niki hoóa-hoói goré, discussion goré, ítara óiye de ideology r mutallek. Ze honó uggúa group, ze honó uggúa jomator ekkán alok ideology asé. Nuwa nuwa guruf duniyair mazé endilla nuwa nuwa ideology loiyóre bout nuwa nuwa guruf ókkol toiyar ór, agor bout furan furan guruf ókkol accíl. Te endilla ideologyr uore zará hotá huáhui goré, ín bicí dhoóñr demagor manúic, mozbut demagor manúic, ítara high qualityr manúic manúicor bútore. Ítara ek nombor dorjar, ek nombor tobkar manúic, ek nombor kelas, ek nombor kelasor manúic. Héde, dui nomboror mazé óiye de average mind discuss events. Yar baade mazor zará asé, ítarar mani nam óiye de average. Average mani sádharon manúic. Sádharon manúic, average manúic zará asé, ítara huáhui goríbo de, ítara alosona goríbo kiyór mutaallik? Góthona, góthona ókkolor mutaallik. Hoçé ki góthona góitte, hoçé ki góthona no gore, no góthe, past, present, future. Futureor mazé ki ki góthona óibo? Futureor mazé ki ki góthona óibo, kiyólla óibo, kiyólla óibo de yían óiye de ideology. Yían uoror tobkar manúice sinta goríbo de, kiyólla, hon ideology loiyóre hon góthona góthit fare. Ar e zobanar mazé hoçé ki góthona góther, hoçé ki wakiya ór, hoçé ki mamela ór, hoçé ki mamela age óiye, mamela ókkol, góthona ókkol, wakiya ókkol. Te ínor mutaallik zará niki huáhui goríbo ítara óiye de sádharon manúic, average manúic. Ekkán mesal di, masalan, Arkanot, Folostinot genocide soler. Genocide yían ekkán góthona, yían ekkán wakiya. Israile Folostinire marer, Moge edde Bormaye Ruáingga ókkolore marer, yían góthona, yían wakiya. Yíanor mutaallik huáhui goríbo de bóilde average manúic. Arkanor mazé edún manúic mari félaiye, Folostini ókkolore Israile edún manúic mari félaiye. Tóile ín average maincé ínor alosona goríbo de, huáhui goríbo de. Arkanor mazé Mog ókkole Musolman ókkolore ze genocide goijjé, Borma hókumotor military ókkole Musolmanore genocide goijjé, ki loiyóre kiyólla genocide goijjé de? Ítarar ideology ki? Ítarar ideology óilde decor mazé Musolman ókkolore duñrai don, kiyá ítara Buddhist, yáto communist, Buddhist edde communist dunúwa eçe Mog Bormar mazé. Ítara Buddhist ó, ítarar bútore communist ó asé, ítara decor mazé Musolman no saá. Musolmanore decóttun háli gorí félaibolla, dec yían Musolman sára dec gorí félaibolla, ítara Buddhist ókkolor Mog Bormar dec gorí félaibolla, Musolman ókkolore decóttu duñrai félaibolla, ar no zaile mariyóre hótom gorí félaibolla, ze eggúa plan program goijjé, íbar nam óiye de ideology. Íba uoror tabkar maincé ki goríbo? Israilor ódde ekí kahani. Israilor mazé eçe ze Musolman asé Folostinor, únore mari dóri, haçi siri, bagai di, duñrai diyóre, yían Yohúdir dec banai félonor, yían Israilor ideology. Yían ek nombor tabkar maincé ki goríbo? Yían huáhui goríbo. Average manúic, sádharon manúic zará asé, ítara goríbo de ki, Israile edún manúic mari félaiye Folostini, Musolman mari félaiye, Mog Bormaye edún Ruáingga mari félaiye. Yían óiye de góthona. Hóde weak minds discuss people. Zará bennisor tabkar manúic. Ín hári ek somajor mazé, hári ek elakat, hári ek decor mazé asé. E dec o dec buli honó hotá nái. Hári ek decor mazé e tiní tabkar manúic asé. Ebbe nisor tabkar, ebbe low class, low levelor manúic óiye de honnún, zune arekzonor somalosona goríbo. Ítara góthona, ideology, ínor mutallek ítarar demak eddúr no foóñse. Ítara individually arekzone ki goijjé, ki no goré, arekzonor mani cóksi zindigi, individual life or mani eçe ki goríbo, eçe háddi diyóre ínor somalosona goríbo. Hone har maiyafuar loi hórafi goijjé, har maiyafua har fuar loiyóre dái giyé goi, hoçé hone hare rape goijjé, hone hattú thiañ suri goríyóre hái felaiyé, hone hattú thiañ udár loiyóre no de, hone har bonnai gorér, hone har tarif gorér, íinor mutallek alosona goríbo, alosona somalosona goríbo, hoóa-hoói goríbo. Manúic úne óiye de somazor mazé ekbare nisor tobkar manúic, ar manúic úne óiye de negative minded manúic. Manúic sinonor tobka. Manúic sinonor mani ei ki mecin, demagi mecin eri. Manúic ún óiye de ebbere low class-or, somajor mazé, elakar mazé, decor mazé ebbe low class-or manúic, nisor tobkar manúic, ebbe third class manúic óiye de ún, ar endila manúic, ze manúice hámica arekzonor mani personal zindigir mani alosona somalosona gore, manúic ún óiye de negative minded manúic. Manúic ún negative manúic, manúic úne arekzonor bálai honódin no saá. Ítara hámica arekzonor buraigán saibó de. Ítara sinta goríbo de yó arekzonor burai yían. Alosona somalosona goríbo de arekzonor burai yían tuai tuai. Arekzonor tarif no niyóle manúic únottún. Arekzonor tarif niyóle de average zará asé ítarar, yáto high quality zará asé, high quality ítarar tarif edde bonnai edde dhoilla. Ítara arekzonor bonnai no gore, tarif no gore, arekzonor zindigir mazé ítarar no saá, ikká no saá. Kiyá ítarar ideology-r uore ítarar demak. Tóile manúicor sinibar mecin óiye de ki, ebbe third class manúic óiye de zune arekzonor personal zindigir, personal life-or uore ki gore, hoóa-hoói gore. Ítara negative minded manúic. Ítarar loiyóre uçók, boiçók, ítarar loiyóre hás harbar zodi goró, kiyó gore, íba hámica ki táibo? Nuksanor mazé táibo. Kiyá endila maincé muúntu sámmottún tarif gore, muúntu tarif gore, aibbane zaiyóre bonnai gore. Te yar baade arekkán zinis óiye de ki, अच्छे लोगों की परीक्षा कभी मत लीजिए, क्योंकि वो पारे की तरह होते हैं। जब आप उन पर चोट करते हैं, तो वो टूटते नहीं, बल्कि फिसल कर चुपचाप आपकी ज़िंदगी से निकल जाते हैं। Bála manúic zuún asé, bála manúic zuún asé, gom manúic, bála manúic, hóde ítararé test no goijjó. Test gorá, ekzonoré ekzone test gorón, ekzonoré ekzone forikká gorón, yían bicí aifor ziníc yían. Yían mani tuñí taré biccác no gorór diya. Uggúa maincé añáre test gorér, uggúa maincé añáre forikká gorér, emtehán gorér, yían mani manúic íbaye añáre ki no gorér, biccác no gorér. Biccác no gorér de tolla íbattún añáre ki gorá forer, test gorá forer, íbattún añáre ki gorí forikká gorí saá forer, íbattún añáre ki gorí saá forer, emtehán gorí saá forer. Hóde bála maincóre biccác goríba de ítararé. Bála, íba bála óine noó, íbar proman ki, dolil ki, en hoiyóre manúic íbaré ki goríba? Test no goríba. Íbaré forikká no goríba. Uggúa manúic bála óine noó, tuáñr nizor buddí háçaiyóre tuáñttú buzá foribó manúic íba. Ar zodi uggúa manúic bála ne noó, íbar asar bebohár dekíyore zodi tuñí buzí no faró de óite gele tuñí forikká goríyó buzí no faribá. Kiyá bála manúic zibá óibo, íbaye tuáñre honódin forikká no dibó. Íba forikkár mazé fel óiye né fas óiye en hoiyóre tuáñre honódin forikkár mazé fas óibolla honódin tuáñre forikká no dibó. Tuáñre forikká dibo de, tuñí forikká goríba de, tuáñre forikká diba de manúic zibá hóraf íba. Íbaye forikkát fas óiyore tuáñre íba bála manúic de yían proman dibo, hákikotor mazé manúic íba hóraf. Bála manúic óile íba tuñí zehón íbaré forikká goríba, tuáñttú aste gorí alok ói zaibói. Etolla hoódde bála manúicoré forikká no goijjó, test no goijjó. Kiyólla bála manúic zuún asé, uún óiye de fara, forot. Thermometer asé de uá, gazor mafe de, eçe bútore fara zibá asé, íba ikká ikká lore de, íba óilde fara íba. Hóde iín endila, bála manúic de iín. Iínoré tuñí dóri raái no faribá. Cokto ziníc óile, doro ziníc óile íbaré engori áte dóriyoré, thaith goríyoré raái fare. Norom ziníc, fara, faní, tuñí iínoré engori dóriyoré raái faribá né, fusút gorí goli zaibói. Faní dóro na. Birbijja ziníc. Teloré engori dóriyoré, mut mari dóriyoré raái faribá né, fusút gorí goliyoré zaibói. Hóde bála manúic óiye de endila. Tuñí íbaré thes goríyoré mani íbaré forikká gorí, thes goríyoré íbaré thesot fas goríyoré mani íbaré biccác goríbolla kucíc goríba. Dóri, mani tuáñr kobzar mazé goríba, íba asté gorí fusút gorí telor dhoilla tuáñttún ene fisít gorí niyoli zai, hóde cupcap tuáñr zindigittún duré zaibói de tuáñre no hoibó ar. Tuñí íbaré ar loóto no faiba. Etolla hoódde, hoódde gom maincóre ki no goríyo, thes no goríyo. Thes gorón yían aib. بہت سے رشتے اس لیے ختم ہو جاتے ہیں کیونکہ ایک صحیح بول نہیں پاتا اور دوسرا صحیح سمجھ نہیں پاتا۔ Bout rishtadari, eganauti, bondhutto, rishtar mazé bondhutto, attiyo sozon, eganauti, dustidari, beggín goli zagói rishta hoite. Relatives, íba relationship ottún. Relationship hoite ene am toror uore añára zamai bou, boyfriend, girlfriend, endila buzí de no ya. Halake relationship mani beggín goilla. Baf, ma, bái, boin, bou, fua, ei girlfriend, boyfriend, beggín, beggínor nam óiye de relationship. Ze ére beggúa estemal gorí fa. Dusto dustor mazé yó relationship. Te relative zibá asé íba relationship ottún, relative zibá egana gucír uore, attiyo sozonor uore bebohar deri. Kiyá relationship asé de tolla. Hóde yó bondhutto ók, attiyo sozon, attiyota ók, egana oti ók, báiye báiye ók, bafe fute ók, maye zíye ók, maye fuaye ók, bafe zíye ók, bondhuye bondhuye ók, zamai bou ók, girlfriend boyfriend ók, hóde endila egana oti taalluk báñgi zagói de, bec issá báñgi zagói de, cúde duiyán, duitá hottú duiyán ziníc. Ezzone sóiyi gorí hoói no zane, ar ezzone sóiyi gorí buzí no zane. E duiyánottún ze honó ekkán, duniyá noóile to mani ene hotát báñgi zaibói. Ezzone sóiyi gorí hoóiyo no zane, ar ezzone sóiyi gorí buzíyo no zane. Masalan, zamai bou dóro ebbere, bái bái dóro, bafe fute dóro, maye fuaye dóro. Ezzone sóiyi gorí hoói no zaner, buzái no zaner. Ar íbaye ki buzáito sar, ki hoóito sar de yían buzóinnaye cúndor gorí buzí loi no farer. Mani buzóinnattún buzíbar demak nái, hoóinnattún hoói zananor demak nái. E shortcut, ebbe bañçir mazé báñgi zagói egana oti endilar mazé. Ar zodi duniyanottún honó ekkáno zodi ó, uggúa mani ére ezzonottún duizon dóro, duizonor mazé ezzonottún sóiyi gorí buzíbar madda asé, demak asé. Lekin hoóinnaye sóiyi gorí hoói no zaner. Yó báñgibo, ehón no báñgile mani aste aste báñgi zaibói. Mani aññí hon fol uggúa loiyóre egana oti goittó sair. Íbaye to aññí ki buzíto sair, ki fúinto sair, íbaye hoói no zaner yían. Aste aste íba, zibá buzónor asé, íbar dilor mazé aste aste ubar insa aái zaibói, noforot aái zaibói. Fol óile zindigi goríbo né maincé? Bedom, bekuf, fol, zibáye buzái no zaner. Ar uggúa yá to buzóinnaye cúndor gorí buzái zaner, zibáttu buzí luwa foribó, íbaye cúndor gorí buzí loi no farer. Ótote demak hom. Uggúattu demak beci, uggúattu demak hom. Yó ehón no báñgile yó aste dire zaiyére, forbotti zaiyére ki ói zaibói goi? Báñgi zaibói goi. Óde añí engorí buzáito sair, manúic íbattu buzíbar demak nái. Étalla hoódde iín saikolójir mamla. Rictadari, eganauti, biya cádi, bondutto, ei, iín báinge kiyólla, yían zodi sailé, éçe mamala duniyanottú honó ekkán. Yáto duniyan ekku fúañti. Uggúaye hoói nozaner, ar uggúaye buzí nozaner. نئے دوست اور پرانے دشمن سے ہمیشہ ساودھان رہنا چاہیے۔ Noiya dustó, nuwa nuwa óiye dé friend, ar furana ducmon. Óde inottún hámica úñciyar tákon na, tákon sa. Kiyólla noiya dustó íba, íbar dustí dóri aijjó noiya noiya dustó óiye dé. Ekkán uggúa ceer asé, ابتدائے عشق میں آگے آگے روتے کیا، آگے چل کر دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ Nuwa nuwa muhábbot óiye uggúa uggúalla foran doinna óiye. Zehón musibot aiccé uggúa uggúare félai ere dai giyé goi. Etolla hoódde nuwa nuwa mani muhábbot óiye. Eta hañda hañdi no goijjó. Are sámmottún zaiyére ki ó soó aró. Noiya dusti, dustidari endilla. Nuwa nuwa dustidari óile mani ene uggúa uggúa loiyére, uggúa uggúa loi zan doinna. Zehón zan dibo thaim óiye thaim mazé félai ere dai zagói. Telifon goille telifon no tule, musibotot foille ar. Hon manúic uggúa loi dustidari goillam, íba to musibotor, búrur gorí musibotot fori giyé goi. Íballa to mani añár gunári bade laf no óibo, en eri. Hóti bade laf nai. Te telifon udda no tule. Te añára musibotot foijjí, añára musibotot foijjí de añárar hoto zona, hoto bondú, hoto dustidari añárar telifon udda no tule. Te etolla hoódde furana ducmon. Ibá óilde noiya dustor kahani. Furana ducmon. Furana ducmone beggín hóbor raké. Ducmon zeto furan óibo, dustó furan óile to mani thík asé, íba tuáñlla tíaibó. Ducmon furan óile hótara. Íbaye tuáñr mani aga, gura, bútore, baáre beggínor hóbor rakíbo. Zetúnot mouka fa, etúnor mazé etek goríbo. Eri no dibo, ducmon zeto furano, eto hóraf. Tolla hoóde nuwa dustó, nuwa notun bondú, furana ducmon, inottún ki táikke, hámica úñciyar táikke. Assalamu alaikum.